過一冬無？係講毋會定做到。啊哈媽媽。山口洋地方人全部作作。金錢毋係恁多，買一張多，過一冬無？食了咖啡了，恁久無食咖啡。山口洋地方難尋工作做，想來做頭路本錢就無。𠊎也愛下南，𠊎像人有過好，像人本錢毋係恁多，買一張多，過一冬無？係講毋會定做到。落水啊！今日來上青年食咖啡了啊，恁早食咖啡啊。冬無？係講毋會定做到。啊，媽媽呀，爸爸。Lung koko Tampalak ada masalah oh besok oh. 食咖啡先。該兜masalah吂愛知佢先。該兜masalah自家吂愛知佢先，自家食咖啡。𠊎乜盡多masalah。毋愛講佢，𠊎都像係masalah。Tapi係麼个masalah，kan樣係，每一人都有masalah。每隻人啊，都有masalah，毋係講你哪個。Tapi，不過佢个masalah吧，兩班來尋佢个路線來出來樣形啊。你就對啊，搞。在這，在這世上啊，在這陽間啊，無人無masalah。該一出世跌下，切都有masalah了啊！一出世下啦。5 juta mo, motornya sudah kena gadai. 朝早啊，下山口樣啊。朝早，𠊎下山口樣。Jadi，已經有事情自家處理好來个樣。對，愛處理，愛處理若阿哥个生死。若阿哥个生死，毋係由你處理啊。山口洋地方難尋工作做，想來做頭路本錢就無。𠊎也愛下南，𠊎像人有過，係講像人本錢毋係恁多。買一張刀，過一頂帽。係講毋會定做到。Komen个kawan。你有看𠊎 postingan dia tanya saya beranda ko dan elek lagi ya kawan. Naik komen lagi. 因為到kadang kala自家想到个生死啦，hal-hal yang kecil itu bisa membantu merubah sebuah kehidupan yang gitu. Dari hal yang kecil lah. Dan juga 感謝多多 semuanya ya atas dukungannya ya. Atas 你兜儕个 dukungan dari 你兜个 pendukung ya, pengikut ya. 感謝 semuanya ya. 食kopi先毋會知个。𠊎兜吂會知佢先。𠊎講會為啥啦，kawan？係你講愛來想來講起真masalah个東西啦，每一人呢都有masalah。Bahkan佢一出世跌下去咧都有masalah了。Kalau愛想个人个masalah樣个啦。Apalagi像若龍哥樣形，kampung都厲害到哎，人家差不多的。个人該人生到在這世界上同佢無masalah樣了。該都毋係一隻kehidupan了哇。不過這个masalah吧，愛仰般來料理佢，愛仰般來解決佢樣个啦。因為到kan上下，你看𠊎好，𠊎看你好啦，semuanya好樣个啦。Tapi佢都落來kan自家看毋到。啊，道理都差兩個个啦。Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi Komen ki kawan, sore bosku, sore semuanya. 想你，想你，愛想你。啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦。Perbuatanmu dan syair lagu yang dinyanyikan 張天對你提防。係哇，本來係。本來係樣形，這世界上成个樣行到，自家照這世界走了，講。自家照這世界走了，樣形啊。對天對地對應到啊。因為到自家這九流三九个人本來係樣形啊。這个情況話，成成樣行到。九流三九个情況啊啦，根本就係啦，佢在這个社會上走啊。有樣就照樣啊，無樣照世上啊。有樣啊啦。該兜事情嘛，𠊎知佢自家食下個鱉先。愛個鱉食來樣有樣个。正還無有隻精神啊咧。𠊎叫無食咖啡。Long Pak hari ini enggak kerja ya？ 𠊎毋係hari ini啊，𠊎恁久𠊎memang無麼有做事哦。恁久毋係hanya請兩日，好久啊。自家話毋像該兜人恁樣个啦。Long, ini malam 乾杯啊。該自家兩班來生啊，自家來想係真樣个。Ya. 生啊，dikarenakan啦，dikarenakan毋係講無一隻kemampuan哇。啊，這你莫聽salah kawan。毋係講無一隻kemampuan好做。Nya Long Pak mana mau kerja, dia mau ganti profesi melayani Tuhan dan kerja di ladang Tuhan, cari domba-domba tersesat. 這毋係恁樣講哦，kawan。恁樣你講你有大salah，這係會按翻天橋个尾了，kawan。Karena恁樣啊, ingin saya menjelaskan segala sesuatu yang saya jelaskan, Anda juga tidak akan pernah paham, 恁樣个kawan ya. Jika saya menjelaskan sedetail mungkin, sejelas-jelasnya mungkin, Anda tidak akan pernah paham karena kita di jalan yang berbeda gitu ya. Karena kita mempunyai jalan yang berbeda, kehidupan yang berbeda, dan juga takdir yang berbeda, 恁樣啊。Jadi𠊎毋需要講你聽，恁樣啊。Long sudah santai ya, tidak ke sana kah? Tak bisa ke sana. 兩班𠊎自家生時memang semangat, semangat itu semangat kerja itu ada, cuman 恁樣个啦。所以生啊，自家會變無semangat了了。啊，這下𠊎講你聽，kawan。Jadi，像該本日𠊎跟領導一副門。所以佢兜儕講佢信心啊了。Padahal𠊎juga信心哇。Jadi，有一部分人，有一部分人，佢信到兩班來，佢个ternyata minum kopi juga bisa memabukkan ya, Bang Long. Sore, Long. Dong Chin, Cece hadir ya. 𠊎乜講該本日𠊎跟領導一副門。該一副門上下愛10條，爭個200千都無，上下10條。Jadi，該人拿到都條半，ke sawah, Long, atau ke ladang. Ke sawah, Long, atau ke ladang. 今日無落水啊，落大水仔。Jadi saya該滴話，生啊，dari一個keterbatasan ada. Keterbatasan sehingga bet自家話 sepertinya tidak berdaya 樣形啊。Ini enggak mau coba pelihara ayam kampung sampingan, kan lumayan, tempat kamu sangat cocok. Jadi，像有兜人佢kan hanya曉講。Kalau kita menggunakan bahasa用lisan ada, menggunakan bahasa lisan itu, itu Itu akan sangat mudah untuk dilakukan，恁樣啊。啊，這像一部分个人，佢tentunya pasti恁樣想。這把會難个，這恁該樣啊。Kalau用嘴去講，kalau用嘴去講呢，tetap都恁該，tidak ada yang sulit，樣啊kawan。這tetap盡該个，都講話盡該个樣啦。Karena這條路啊，毋係佢tempuh樣啊，自家tempuh樣啊，kita yang tempuh, kita yang jalani, bukan dia yang jalani, bukan dia yang tempuh樣啊。你分明哦，kawan。Ya, kalau untuk bagi𠊎阿龍親是tidak mengherankan ya. Mereka mau berkomentar apapun, menilai diri kita apapun, itu merupakan hak kepribadian mereka masing-masing, ya. Intinya kita menjadi diri kita sendiri, walaupun di pandangan orang, kita dipandang seperti apapun, rupanya apapun, bentuknya apapun, itu terserah kita, jadilah diri kita sendiri, kembalilah kepada identitas kita sendiri, berpikirlah yang positif, lakukanlah hal yang baik, begitu saja bagi𠊎啦。Bagi𠊎阿龍親kan gitu。也毋會heran啦，bagi𠊎啦。Karena這世界上都無愛讀書了啊，這世界上个書啊，都無愛讀書了啊。Kata si Raja Gadai dapat proyek di DP, jadi masalah pintu enggak jadi di, udah habis ya Bang Lung. 就那，就那，頭來第一，kebutuhan rumah tangga kita ini kan begini. Kita hidup, kita utamakan yang pertama adalah biaya anak sekolah, menghadapi keseharian kita, hidup ini untuk makan, keseharian dan keperluan, begitu, memang begitu, kawan. Karena hidup kita ini kan mencari, mengais rizki ya, mengais rizki. Apa yang kamu dapat hari ini, kamu syukuri, nikmatilah yang telah kamu dapat, yang enak. Jadi,該个kekurangan吧，用別个去nutupi哦，樣。Jadi, kita tidak perlu harus memaksakan sebuah kehendak. Tidak perlu kita harus terlalu memaksakan sebuah kehendak,樣。Jadi segala sesuatu itu kita yakin dan percaya bahwasanya sebuah ujian badai pasti akan berlalu,恁樣就好啊。Karena hidup kita itu, langkah hidup kita itu, kita melangkah hidup kita itu bersama Tuhan,恁樣。Ya, kawan. Jadi,對你个keseharian，你个langkah itu lebih meyakinkan. Lebih meyakinkan kalau diri kita, hidup kita itu bergantung pada Tuhan daripada kamu gantungkan pada manusia gitu. Wah, ini proyek恁好做，Bang Lung. Pintu belum kelihatan udah untung. Kap me untung oh kawan, itu bukan untung. Itu bukan untung. 愛鬥手好落去，啊，該還無untung啊，樣形啊。Karena maklum juga ya, maklum juga. Kita ini merupakan sosok seorang perintis yang berdiri di atas kaki sendiri. Ayo, kena. Kawan, ya. Jadi, saya tidak harus mengambil一個意思講到，這人个，這人講麼个講麼个，tidak harus mengambil一個kesimpulan yang ada. Lung Koko Tampalak tanya kalau bikin cu munfa jendela berapa duit? 該𠊎吂曉做到該係，𠊎吂曉做到該係，𠊎吂本事做到該係時啊。Jadi自家个生死吧，還恁多樣，還恁多yang belum terselesaikan。Bagi𠊎阿龍親吧，毋會heran了，樣ada kawan。所以阿龍親分有儕一隻kebebasan，樣kan。你可以berprasangka，可以，意思講到memikirkan hal-hal apapun terhadap diri saya, itu terserah kalian, itu bukan urusan saya. Ya, intinya kita ini bukan bergantung pada manusia yang menilai kita，樣係ada。𠊎話𠊎生同話，毋係分一隻人來兩班來看相，兩班來打落𠊎，兩班來欺騙𠊎，兩班來看自家到哪位去樣啦。Itu semua itu bagi saya. 𠊎話，saya tidak akan pernah takut tentang semua hal itu啊。到阿龍親曉驚啊，阿龍親毋曉用2萬噸來做頭路个人哦。阿里迪吧，𠊎贏人盡多了，𠊎講你聽。阿里迪啊，𠊎贏人盡多了啊。這里迪吧，𠊎贏人恁多了啊。Karena berdasarkan𠊎个ketekunan啊，berdasarkan dari𠊎个nyali啊，berdasarkan𠊎想到，龍會輸，kenapa maki-maki你？該兜人𠊎還過毋會知咯。Apalagi該兜人，該兜人無做麼个膣屄人，𠊎還過毋會知啊。你maki-maki𠊎啊，你愛兩班講𠊎啊，asal你無來搣到𠊎，𠊎肉痛一滴滴來講啦。等你搣𠊎肉痛，搣𠊎肉不藍青啦。啊，該只時候吧，人知得這天嘛，叫高樣係啦，人知得啊，這世界叫闊，該海又叫深樣係啦。Lung Koko besok turun Singkawang, jangan lupa mampir ke rumah Tampalak, sudah siapkan martabak sama nasi goreng HK. 𠊎去講有人敢打𠊎啊？𠊎會去到該，佢有人敢打𠊎啊？佢有人敢捅死𠊎啊？Tapi𠊎kan，就死要無來尋佢啊，樣係啦。有重要無樣係啦。Bilang你kepo kena siksa. 會輸 bilang你kepo kena你siksa. Kalau di Papua usaha gini bisa pulang nggak pakai celana. Papua？你講Papua？兜你講𠊎 Papua only啊，𠊎兜𠊎 Papua only，𠊎 juga毋係做 bengkel 了。Mungkin 𠊎賣个 PT Freeport 个金好了，kawan。兜你拿來，兜你拿來意思講到，哪 ukur 兜 unsa 去啊？𠊎 juga 曉哪 ukur。兜𠊎去到 Papua 了，𠊎乜毋係做 bengkel 了，𠊎賣个 PT Freeport 个金咯。你曉係啊？兜你樣想是，𠊎 juga 𠊎想法 juga 不 udah beda 了吧？跟你跟想𠊎 lidit，啊，樣形做到，哦，karena 你開 keterbatasan。Tapi 係講你哪想𠊎个人到 Papua 你，𠊎係毋係做 bengkel 了吧？𠊎話 mungkin 愛賣个 PT Freeport 个廠了啊。𠊎賣个金哦，𠊎賣个 alat berat 哦。Jadi 到尾𠊎會仰講尾，kawan。Ya, karena 這東西毋曉哪比个樣，你哪比運氣啊？兜你比運氣啦，𠊎都講得運氣了樣啊。兜你比運氣，𠊎 juga 曉講得運氣个樣啊。Karena segala sesuatu 𠊎乜講你聽啊，kalau dilaksanakan hanya pakai lisan semata, itu tidak menggunakan modal, segala sesuatu akan cepat selesai. 該你講改个洞呐，改个洞改改，用个洞一下改，改改一下，一下子分你改，該都講，都講，該毋使用本錢，你做麼个拿腳鋤去改佢？做麼个你去拿腳鋤去改佢？Nak ko si bilang kalau ketemu ni tetap kena gesekan. 係講 teruskan Bang Lung paling. Jadi ayong hina. Ngapa ngame jong ngai dah? Nyong lako kalau ketemu pasti kena sikat. Dan kalau hai ki ai sikat ngai, 韶早𠊎都吂死洗兩下，毋死洗兩下，因為到mungkin佢會共𠊎抽布線，抽牆𠊎，抽𠊎手，抽𠊎腳啊，挑𠊎手甲兜，karena佢間無生事做。佢無生事做了，佢共𠊎挑𠊎手甲，挑𠊎腳甲，mungkin佢都會近過年啊，近Natal啊。Ya nggak apa，毋會做麼个，karena𠊎感謝佢恁樣形。看佢時間係麼東西个樣形啊。Tapi係講講愛時間，sikat dengan kata lain來sikat。Ngapa ngame用恁大了？自家無puji人，自家juga無分人家puji，自家無paksa人，自家juga無分人paksa。Ngapa ngame都教𠊎樣形？Ngapa ngame教𠊎了，都恁樣形哇？到𠊎，到自家恁大人敢出門啊了？自家好講走江湖个人啊。你bahkan無唐人个地方，自家都還敢落來利用佢啊，對吧？自家下去曉驚落隻人用佢啊，對吧？該話你坐雪佢个樣了用啊。Berarti dalam arti啊，你妹分你雪个講當面，你爸啊，你爸該做事，分做親密類，分你雪雪講當面，都食到把percuma樣啊。食到把等佢冷啊，來驚人啊樣啊。有兜人佢个大樣形，佢爸佢姆佢無驚啊，該別人佢先驚啊，該毋用佢人佢先驚啊，padahal佢無salah樣。到𠊎啊，龍天無salah，𠊎驚你。𠊎驚你無恁多命啊，kawan。𠊎驚你都講个bahasa kasar啦，𠊎驚你無恁多命啊。講个bahasa kasar啦。都無salah都無驚人，驚麼个？有麼好驚个樣个啦？該驚死个腳兩萬蛇，驚个死个腳啦，蛇隻唐人死，驚个死个腳兩萬帶下去啊！𠊎都還吂知去啊！該阿龍盡厲害了火𠊎兜啦。阿龍盡厲害了火𠊎兜啦。都還試著毋會準啊。毋會講你兜狗頭狗腳死沙爛雞。你tinggal di kat Bengkayang berapa lama？上下愛18年，19年哦，19年落19年哦，19年零樣啦，算到啦，係dari埔頭算下來，所以20年哦。𠊎交𠊎老婆啊，也都交了18年零哦，berarti做有半20年哦。做有了，半20年哦。自家都啊，你兜都好算，自家都細細，自家都好講，好講一條街過條街行个，一條gang過條gang轉个啦。Untuk來驚，驚hanya media sosial樣形講，會講會樣驚落隻人樣形啦。該講下大棚妹來啦。哦，pantas你kenal埔頭。Kenal，哦，pantas ya kenal。你埔頭會核到哪？𠊎毋係埔頭核。𠊎毋係埔頭核啊，𠊎話kampung Tuli核啊。𠊎往擺識有个埔頭穩定開bengkel，開到，開毋久啦，開成兩年樣啦，埔頭穩開。開了無多久，𠊎都無麼有出埔頭，𠊎都落山肚啊，落山肚修法啊。落山肚修教啊，修了山鬼啊，修了兜木節鬼啊，修了兜balai seribu啊。Tapi𠊎知你rumah kat Setangak Lestari个，係哇，你會知？Linda Ho你會知？呀，你兜有唐人無？你有唐，無唐人你哈？𠊎老婆个地方都毋係離遠个啦，離去很遠。Kalau Bang Alung會驚死，tapi mungkin udah nggak merantau ke Bengkayang sendiri lagi yang tanya sipit waktu pulang pernah lewat depan rumahnya. Oh，你識當啊，屋，應該屋面前呢個係。該坤甸人全部會當啊呢個啊，會當啊面前呢個啊。轉松柏講咩當啊呢個，愛去瓦邦咩當啊呢個，愛上頭房咩當啊面前呢個，bahkan愛去馬來西亞咩當啊呢個。全部會經過𠊎面前呢個啊。𠊎 orang Bengkayang, rumah𠊎 dekat 大伯公个，哦，真係大伯公个。係在美港个哈。係伯公係安到隻話伯公啊？你美港伯公，八角伯公，還有六分頭伯公，六分頭伯公，還有穩定石牌伯公啊，還有魯麥伯公啊，魯麥伯公呢，你下叫啥做到恁強哦，魯麥伯公。像你兜，你兜自家，你兜人自家盡多識，你老老人𠊎盡多識，識到佢面熱啊。𠊎識到佢面，恁難看到樣啊。因為自家都拉拉埔頭个，一落一出个人樣形啊，一上一下个人。過了biasa你兜新民生、伯公生，來到𠊎，來到咧，𠊎屋jalan Jerendek, cuman belakang rumah haram, tai pakung rumah haram. Beh, Jerendek. Pinjam 5 juta, tapi𠊎無做事，𠊎打冷，打冷，打冷講。Belakang rumah hadap Bakung, jalan Migang. Oh, belakang. Belakang rumah, belakang rumah hadap Bakung. Berarti若屋大街个咯，叫大街个，tapi若後尾向轉个Bakung个對啊。向轉个Bakung，若背後berarti Bakung咯。Migang Bakung, Migang Bakung个對。你啦啦哩哩話biasa，盡多自家識哩兜老者老者人，做麼自家毋使有講佢名啦吼。自家毋使有講佢名，自家識，自家知就好了樣。Jadi毋使有，毋使有自家哩哩說麼儕麼儕名，帶麼儕麼儕名恁樣啦。Lagian自家都，自家哩kampung肚个人啊。自家哩kampung肚个人，juga毋係講恁多人識个人。𠊎識个人，認識𠊎个人，多多都kampung人恁樣。自家尋識，juga係鋪頭尋識恁樣。𠊎屋面前，啊，係話後尾hadap Bakung，哦呀。該班鋪頭人買東西人話，坐到𠊎都識佢，識佢面恁樣啊。因為自家biasa鋪頭，啦啦鋪頭啊，毋係講恁大。該從四方擺𠊎行路啊，都行路啊啦，本來一下行樣，頂擺頂手个啦啦鋪頭啊。該啦啦鋪頭你惡對皮話，一山人都聽到了呀。該啦啦鋪頭你，毋係講你半liter，半liter電油，你2000噸電油都頂手了啊。該為了那個大街，大街个頂下轉，頂下个車坪个落，車坪个有條細間，又頂頂啊啷个出，啊啷个出，又翻頂轉个滴，該滴，你100公里出，100公里出就頂頂轉運滴，頂轉該个背個，該路丟丟窟啊。Lung, Lako, apa kabar? 有鐳也來幫。𠊎無鐳好借人，用鐳啦，用鐳，係講𠊎多多鐳都曉，因為自家生活無有个，你知啦。Coba langsung OTW survei Jalan Minggang, Bang Lung, siapa tahu ada 10 juta 好借。毋敢，kawan。自家毋敢。自家毋敢用心，用心，用心麼个？用心做事情啊。因為到，因為到自家了，無樣个淡水時啊，𠊎吂有樣个淡水啊。這係無功夫个，這係無功夫，撇到頭淡二粒三功夫个啦。該兜吂知食你个麼儕，係人也神也鬼啊。山口洋地方難尋工作做。這都落水了个啦，你去鋪頭都買。𠊎幾多久無出鋪頭？像𠊎一下出，𠊎出了本半樣轉。像𠊎都無出，𠊎都無出，𠊎幾日無出鋪頭。該來了鋪頭無買好了。Kalau mau duit mau cari老人Hakka阿媽Taiwan punya。係，因為老人較好講話了，樣樣啦。老人較好講話，老人較好貪想啊啦。有兜佢都想到老人較好騙啊樣啊。有兜佢會樣想，老人都較好騙。無去rumah duka該錯咯。恁愁。𠊎恁愁，因為自家恁樣去那麼講到頭來第一吧，你問𠊎哪身份个生成啊吼？新路个啊，rumah ke rumah duka係dekat mana龍新路个啊。頭來自家想起來自家个身份了樣个啊。你無搞salah啊，身份有pengaruh對中啊。自家个身份啊，都有pengaruh个中人啊。除非你Fortuner轉去啊，除非你Fortuner轉去，毋係講Fortuner啊，你有上趟Avanza轉去，啊，Innova都轉去了啊，mungkin話，過了自家看到你都，你是，你還無咧會館跟yayasan吼。啊，你看佢个keperluan係麼个東西？Setidaknya你燒出上一兩條鐳，分佢儕買aqua水，啊，你買kopi，啊，樣个啦。啊，你買地頭，分佢儕个坐，个地樣个啦。个地masa，你坐，你尞儕，樣个啦。𠊎話有一兩條鐳，𠊎搭你來，分你儕去食來，樣个。啊，該樣个，你都曉分人家尊重你個。人話過尊重你啊，樣啊。Jadi，𠊎毋係講hina人話，毋係講，我講麼个會樣个話啦。Jadi，𠊎頭先𠊎敢講𠊎自家个身份啊，樣啊。哈去rumah duka perlu sibun mo。去rumah。係啦，人話愛，人愛sibun啊啦。身份，身份啊啦，身份，自家身份啊啦。Kita menyadari bahwasanya kita ini，這係毋係講到自家都恁，雖然佢兜儕無樣形看上自家，tetapi𠊎話有隻kesadaran diri人樣。過了，過了，自家都毋係講做麼个大頭路个人啊。欸，𠊎鋪頭開大店，人𠊎每日都該地坐。欸，𠊎鋪頭該地開大店个人啊啦，開bangunan店，也係開衫褲店，也係開kelontong店，啊，𠊎每日𠊎都該坐个。該自家毋係講麼个會樣啊？該兩下，該兩下自家食麼个飯，自家傍麼个菜，有時候滴滴个樣啊。你無搞錯啦，身份嘛，pengaruh自家家業，這个家中啊啦，恁大哦。Jadi，jadi𠊎想起真嘛，自家𠊎過無个人，𠊎乜較過翹个樣个啦。Ndak mungkin个satpam个presiden共下坐啊，个那樣个。𠊎 lihat kisah post FB rata-rata bawa motor leh rumah duka，毋係因為用buat meninggal mo. Seperti Tampalak banyak kasus Facebook ancam bawa senjata tajam mau lapor orang lucu. 這摎自家講起到，𠊎人memang agak sedikit minder aja dah. Diri saya bukan karena ke faktor 麼个東西 dah. Memang agak sedikit minder karena saya sadari diri saya ini tidak cocok untuk masuk di lingkungan situ aja nah. Untuk sementara waktu aja nah. Untuk sementara waktu, diri saya itu memang agak sedikit minder karena saya sadari diri saya itu tidak cocok untuk masuk di lingkungan situ aja nah. Mungkin有一日aja dah. 𠊎毋係講幾多儕會看衰人aja dah。毋係講幾多儕會看人，看輕人。𠊎毋係講幾多儕會看人恁無，tetapi𠊎个身份啊，𠊎自家个身份，𠊎愛落去該種做，該共下个錯了，𠊎乜愛翻考慮兩三輪恁樣啊。𠊎翻考慮兩三輪，愛想个四五輪啊得，𠊎正曉落到該个共下錯樣啊。Kalau係講你講，該人家百年歸壽樣得去送佢，樣去捧佢得，哦，𠊎 tidak keberatan hati樣啊。𠊎都毋會keberatan hati untuk melakukan semua itu. Malahan自家吧，佢提𠊎，能夠𠊎，𠊎無本事送佢買東西吧，𠊎本事吞个提吞到佢窒窒啊。毋會分佢有空來啊。毋會該水啊，堵落，毋會tembus落个棺材肚落去啊。過了，有兜人間佢，有个人佢講話係恁有力。𠊎煞做電器banglung，煞做電器，kalau ada yang hina你sekalian tanam忒佢，龍哥omong。Tapi Tampalak bawa senjata tajam ancam. 該就麼个意思啊，樣形啊，kawan。自家徛刀徛步去，該人人是通佢，佢該會死啊。該人人是鬧佢，佢該就該會死啊，樣形。啊，這kan還無個人个思想，個人个想法啊，樣啊。該都喊到一部分个尷尬人都恁樣形呀。Ya mungkin dia自家dijadikan一個pelajaran學習juga啦吼。啊，自家做得juga vonis，忒分vonis該兜人係𠊎人，atau麼个東西，自家需要vonis佢啦呀。Ya karena人kan有個人个思想，人個人个想法，人個人个看法，人個人个聽法恁樣啊。你bagi𠊎，intinya bagi𠊎都个閒个生事樣啊，閒个生事。Karena有兜人佢kan，佢自家个想法itu berbeda ya，難解。Karena咧，一粒鼓啊，也本是出，釋出千千萬萬樣人个樣形啊。啊，有人恁樣个看法，啊，有人恁樣个看法，有人恁樣形个人，恁樣形啊，麼人種都有，jadi毋會heran。Bagi𠊎毋會heran了，完全毋會heran。你會恁著个人就有个還會salah。該salah人會恁salah，恁salah還有个著个，還有个好處啦，還有个著樣。Jadi，在這裡啦，自家pelajari啦，自家pelajari在這裡啦。人juga無忒分menghakimi人吧，人juga無忒分memvonis人吧，自家juga毋做得。因為一理開penghakiman吧，毋係untuk分自家來menghakimi隻人啊，樣形。這相同个penghakiman啊，對。Jadi該著salah來講吧，下二擺樣來判啊，樣啦。有兜人這下佢會做到恁壞，mungkin ke depannya佢會做好个，自家juga自家毋知。有兜人今下佢做恁好，下二擺佢會壞過該隻壞人，自家juga還毋知事，樣形啦。Jadi, di dalam kehidupan ini, kita tidak layak untuk menghakimi seseorang, ya. 自家無樣个權利來menghakimi人啊。自家hanya曉得，hanya曉得memberikan一個teguran kalau hal-hal yang tidak pantas untuk dikatakan, hal-hal yang tidak bermanusiawi啊，樣啦，啊，自家可以分佢個teguran啊，樣。Tapi kalau untuk menghakimi係𠊎知道，自家無樣个權利啊，無樣个權利untuk來menghakimi人啊。Karena這條路吧，還恁長，還恁遠。所以頭先自家講啊，好个吧，belum tentu好到出尾，該壞juga belum tentu壞到出尾樣。驚怕你係自家hakimi一隻人，下二擺个，下二擺啦，該貨好過自家，自家juga還吂知事个樣。Karena這條路該還恁長，這條路該係用隻時間來去走。該你講到恁好个人啊，有段時間你還會想到呀。你講恁好个人，半頭南京个人啦，好講一包飯兩儕食个呀，好講有100千兩儕買佢5萬噸个用啊，有一包煙兩儕包樣形啦。買到包茶食還兩儕食个樣形啦。Tapi人个東西吧，自家還毋知个樣。該ke depannya啦，apa yang terjadi吧，自家還吂知事个樣。人都係最好吧，小妹吧。人都係最好个人吧，小妹个，在佢个啦。最殺个人啊，最殺个人啦。在佢曉殺你个人啦，該都毋曉啊。該都話，tidak sampai hati啊，tidak sekejam itu啊。生下自家會想到啦。所以𠊎講一隻人東西，毋係要untuk menghakimi一隻人。這penghakiman毋係untuk分人來menghakimi人。該做hakim个人啊，也無麼个事實來menghakimi人哇。做hakim个人啊，kawan。𠊎乜識講你聽个，該殺生最大18羅漢个啊，18羅漢七人搶劫个啊。該最難為人知个啊，小妹佢還得到啊。最難為人知个啊，所以講哦，這變形个啦，變形个啊，最難為人知，最烈最惡个啦。無有好派个，無有好派，除了18羅漢哦。Kalau係講自家拿來想話，係自家拿來想，佢死到話，ndak mungkin佢曉變佛哇。假使佢變佛哦哇，18羅漢kan算，佢係算毋係神哦哇，佢係變佛變忒啊。到今晡日還有人講起該歷史，講起該故事啊。啊，該人嘛蠻好好，你人忒本擺。該好个吂講過佢落上天堂啊，該壞吂講過打落陰府啊。好个呢，吂講過上天堂，壞个吂講打落陰府啊。哎呀。啦啦啦，啦啦啦啦。